Non akai ilitum along kaphere meme ason mate chepajoi ke-i ason pute ilitum arideng along kedo phone ta isonlo. Bonta nangli ot thekte kam, ot thekthe te pham pu asar lamthe ason cheman thek. Lasonsi non malom penang an atum aphi aphrang mathathe pin pen social media achatai along kethok thap lapen comments kipidun thap ajok mane ke hem kangsam kachethap nang, mane aphan ke rat kangsai pavai kangsar lapuson alam ke kaiketa judun-e. Lasonsi kedamtang iroi roi ni malom aphrang inut Barnabas Tokbi arta ningkan 18 abangphu so-arlo amen pen Facebook ingpusi Lokhimon Dhorom aphan lam kanglit lam kangther ketokdun pen Facebook along comments kipidun pen ajok social media along hur pachodutlo. Bangso aputhak penang an arni pen alangliphan ri tarliponsi kedamtang Chiti niphai 21 arni nepcheklo. Nepchek pen kachomathavek abangphu Barnabas Tokbi lapen adon arap anparta Inglong Chingri so-arlo amei atum pen Inglong Chingri adovan along chingvai chingsai padoponsi kechokchevek abangphu aphan Barnabas Tokbi kechokche alamthe chekubirponlo. Mane so comments pilo neli pitong mathane mane kachor so, sorsar along saide a-topic abang ke dak a-comments amatsi dunbom dunbom ma neli ta pi mathane confuse detlo amat pichailo pidet pen laso apot chelanglo aphi ning cherengnolo amat private ta kali amatsi arloso ikon pu amat phi chephere ma laso pidet pen neli chedelete phit a-comments ta 1 minute anta ave hadak kebi. Sitame la-an arni neta chinidetlo halatum abang ke thenlong atum abang ke komat amonit ne chinine neli ta chini pameme sitame screenshot endet amat amat hala arloso pen account ajoine pen aksi amat hala abang ke photo pen pachirok chama bikoklo sitame neli pu nangchinine ajoine si kadokave ta arloso aphansi kiri mate penang an atum ke rilo langseletlo sitame abang ke arloso aphan ke thangta kechokche ave si non abang ke neli non kevangji lang ke lason klemklelo lapen non kevangji lang jongsi neli lason dokok pote neliphan pisi nangviling nangving ma lapen neli asime sitame neli chetangpo pulo lapen dak Lokhimon adovan along sitame neli sitame Arnam angno diya chohang aphan neli la sitame vangpo lapen diya chohangpo pusi neli ning chepathiklo. Lapen non ephrang kevangji apor ahut lason chomathathelo lapen solangdo Karbi arat aphan diya chohangpon sitame padosi pini Lokhimon Inglong Chingri adovan along Barnabas Tokbi amethang kachomatha ot alam diya chohang sitame padopon. News report, Karbi Anglong Live.